Poštar Pet, divan baš je njegov svijet. Kombina krcava, dok zelen dol još spava i kreće raspodijelit poštu svu. Poštar Pet, divan baš je njegov svijet. Još dok zora rudi i priroda se budi, on odlazi na prvu dostavu. U selu znaju svi taj kombi crveni, pa mu mašu kada kraj njih prolazi. Zato čuješ li na vratima da neko kuca, zvoni, to Pet je s pismima. Poštar Pet, divan baš je njegov svijet. Još dok zora rudi i priroda se budi, on pjeva svoju pjesmu veselu. On pjeva svoju pjesmu veselu. Pjeva svoju pjesmu veselu. Veliki leptiri. Dobro jutro, Julija. Lijep šešir. Baš sam ga kupila, Pet. Treba mi zbog ovog vjetra. Dobro jutro, Dorice. O, imaš krasan šešir, Julija. Zar ne, gospođa Gogić? Da, divan je. O, treba imati šešir po ovakvom vremenu. Pa, moram ići. Bog, Dorice. Voljela bih šešir. O, kakav neobičan cvijet, Jess. Čudno da ga nisam prije primijetio. Bog. Zdravo, Veljko. Evo, izvoli. Hvala, Pet. Bog. Hajde, Jess. Tiho sad! Učitelj ima neko pismo. Jutro svima. E pa, ovo je zanimljivo. Dva vrlo rijetka leptira pobjegla su iz zoološkog vrta. Za nagradu su ponuđene besplatne ulaznice onome tko ih nađe. O, jeste li čuli ovo? Ja baš volim zoološki vrt. Ovo je slika tih leptira. Kao što vidite, jako su veliki i šareni. Možete ih tražiti popodne ako hoćete. Ali zapamtite, ako ih nađete, budite nježni, jer su leptiri jako osjetljivi. Evo. Što misliš, Aldo? Pa, krasno, draga. Tiho!
Svi tiho! Hoćemo tražiti leptire? Da! Što je to? Mreža za leptire. Prevelika je. Odletit će kad ju vide. Trebaš jednu poput moje? Idemo sad. Budite tiho. Imaš lijep šešir, Dorice. O, hvala, Pet. Čudno, Jess, ali onaj šešir mi je nekako jako poznat. Gospođa Benko, umirite se. Veljko, ja mislim... Imam ga. Veljko, što to radiš? Oprostite. Probala sam ti reći. Evo ga. Ajde, leptiriću. Pa to je samo cvijet. Dobro jutro, Ante. Jutro, Pet. Dođi i vidi, Ante. Gle ovaj prekrasan cvijet ovdje. Nikada nisam vidio ništa slično. Našao sam ga jutros kad sam... nestao je. O Bože, baš šteta. Bio je divan. Znaš, izgledao je baš kao ukrasi na Doričinom šeširu. Nadam se da ga nije ubrala. Zabranjeno je brati divlje cvijeće. Vidi, ipak imaš novi šešir, jeli? Krasan je. Kakav divan ukras. O, sviđa ti se? A tek te lijepe boje. Što? A jednobojan je. Mjesta! O, zdravo, Ante. Što kažeš na šešir? Jako je lijep. Znaš da ne smiješ brati divlje cvijeće, Dorice, zar ne? Pa i nisam. Pa što je onda ovo? Samo malo višanja. Nemam pojma o čemu govoriš, Ante. Eno ih tamo! Za njima! Idemo, ajde! Ne! Tamo su! Levi! Brzo! Brže, brže. Ja. Joj. Na drugoj strani su pa... Joj. Evo ga. Daj. Babi. Joj. Sad ne mogu. Ne, dođi si... Pazi, učitelj je rekao da su jako krhki.
Wow. Oprosti, ali izgledaš smiješno. Budite tiho. Tamo su! Tata, to su leptiri iz zoološkog vrta. Pokušavamo ih vratiti. Oh, hajde, Ante! Dragi Bože. Oprosti, mama. Mi lovimo leptire. Tamo su! Wow. Au. Hajde, Jess! Daj mi tu mrežu, Karlo. Dorice! Gospođo Tomić. Mama! Što se događa? Oprosti, Dorice. Samo budi mirna trenutak. Gledajte. Pobjegli su iz zoološkog vrta, mama. Poklonit će besplatne ulaznice onome tko ih ulovi. Zar nisu divni? Trebamo ih u nešto staviti. Imam rješenje. Kupila sam nove posudice. Evo vam. Hvala, Dorice. Kupit ćemo ti nove. Trebaju im rupe da mogu disati. Bili su na šeširu. Svi smo mislili da su cvijet. Mislim da su im se sviđale tvoje višnje. Pa zato je gospođa Gogić rekla da ima puno boja. Svaka čast, društvo. Vratit ću leptire nazad u zoološki vrt. I pitajte za te besplatne ulaznice, Pet. Hoću, Veljko. Ne brini. Nadam se da ste se dobro proveli. Vrijeme je da idete kući. Žao mi je zbog tvog šešira, Dorice. U redu je. To i onako nisam uopće bila ja. Draži mi je stari šal, baš je Moj šešir! praktičan. Stani! Moj šešir! Vraćice! Stani! Poštar Pet, donosili nam paket, nosili pismo, razglednicu neku, pošiljku možda, bum tres, mača Jess. Poštar Pet, donosili nam paket.